Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Сӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Хуссар Ирыстоны ирӕтты уӕлдӕр советы сӕргълӕууӕг Тыбылты Леонидӕн уыд пресс-конференци. Арӕзт цӕуы ног бирӕуӕладзыгон хӕдзар, куыд ӕххӕст цӕуынц куыстытӕ. Хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады бон. Ӕрымысӕм 35 азы размӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ. Мах хъӕуы хицауадимӕ ӕнгом кусын, банысан кодта йӕ раныхасы Ирӕтты уӕлдӕр советы хуссар-ирыстойнаг хайады сӕргълӕууӕг Тыбылты Леонид пресс-конференцийы рӕстӕджы. Ӕхсӕнадон организацийы ног сӕргълӕууӕг ӕрдзырдта сӕ дарддӕры куысты нывӕзт ӕмӕ ивындзинӕдтыл. Журналистты хсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна дӕр. Ирӕтты уӕлдӕр советы хуссарирыстойнаг хайады сӕргълӕууӕг Тыбылты Леонид журналисттӕн радзырдта тагъд рӕстӕджы ӕхсӕнадон организацимӕ цы нывӕзтӕ ӕмӕ зынгӕ ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцӕудзӕн, уыдоны тыххӕй. Мах хъӕуы ӕнгомӕй кусын хицауады органтимӕ, банысан кодта Тыбылты Леонид. Роль, еще раз повторяю, она огромна, и мы эти вопросы будем решать, и будем решать, естественно, через руководство республики. Обратите внимание, через руководство республики, потому что мы общественная организация. Общественная организация, которая может принять соответствующие решения, и оно, это решение должно быть доведено для реализации, ну, руководству республики. В данном случае это и высшее руководство, это и исполнительной непосредственной власти, может сказаться законодательной власти, судебной власти. Раздӕр организацийы радон уанел уагъд ӕрцыд Цхинвалы. Уыцы иу рӕстӕджы уынаффӕ рахастой координацион советы сконд сног кӕнын. В совет входят 29 человек. Прямо скажу, на мой взгляд, это очень много. Это очень много, потому что для работы и мобильной, скажем так, оперативной работы это очень много. И чтобы собрать такое количество людей в наших условиях, это бывает непросто. Поэтому мы будем думать, чтобы из этого состава Координационного совета, то можно ли создать президиум, который в любое время может собраться и в любое время определиться по какому-либо вопросу. Ног разамонӕджы равзӕрсты фӕстӕ президент Гаглойты Алан фембӕлд Тыбылты Леонидимӕ. Дзырд цыд ӕмгуыстады бӕлвырд къахдзӕфтыл, афтӕ ма президенты хъӕппӕрисӕй ӕхсӕнадон организацийы цур фӕсивӕдон хайад саразын. Йе сконды уыдзысты нӕ фӕсивӕды активондӕр минӕвӕрттӕ. Стыр Ныхас не может работать в полном отрыве от молодежного движения. Поэтому это будет определенное новшество, да, которое президент предложил и с которым я полностью согласен. И у меня уже были встречи с представителями молодежи из Цхинвальского района, здесь города. Поручение сделал соответствующим руководителям районных отделений, чтобы они подобрали, ну, молодых ребят, представителей молодого поколения на предмет того, чтобы их привлечь к работе. Тыбылты Леонид телефонӕй дзырдта йӕ цӕгатирыстойнаг ӕмкусӕг Уататы Зелимханимӕ. Дзырд цыд, ӕппӕтирыстойнаг змӕлды раз цы ахсджиаг хӕстӕ лӕууы, уыдоныл. Иумиаг мадзӕлттӕ здӕхт уыдзысты йӕ архайд йын ног мидисӕй байдзаг кӕнынмӕ, банысан кодта Тыбылты Леонид. Вопросы проведения съезда, который планируется 1-2 декабря, а после съезда будет проводиться форум соотечественников. На этом форуме мы тоже будем принимать участие. То есть мы отметили несколько таких моментов, без которых нам работа здесь, а работа там не получится. Она общая, мы работаем одним и тем же уставом. И мы все подчиняемся в данном случае вот этому нашему уставу. Поэтому совместная только работа. Тыбылты Леонид пресс-конференцийы банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ плӕнтты кӕй ис Мӕскуыйы ӕмӕ Турчы ирон диаспоратимӕ ӕмархайд кӕнын дӕр. Плиты Яна Коцты Рауль, информацион рауагъд Абон. 75 бинонтӕ та фидӕн аз бауыдзысты ног цӕрӕнуӕтты хицӕуттӕ. Ирӕтты уынгыл бирӕуӕладзыгон бӕстыхайы арӕзтадон куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, куыстытӕ ӕххӕст цӕуынц графикмӕ гӕсгӕ ӕмӕ объект эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ӕмгъуыдмӕ. Сӕ архайд сын бынаты федта нӕ исӕн къорд. Ирӕтты уынгыл дарддӕр цӕуы ноджы иу бирӕфатерон цӕрӕн хӕдзары арӕзтад. Ног бӕстыхай арӕзт цӕуы раздӕр цы бирӕфатерон хӕдзӕрттӕ арӕзт ӕрцыд, уыдоны фарсмӕ. Ныридӕгӕн арӕзтадон компани «Престиж»-ы специалисттӕ аразынц фондзуӕладзыгон хӕдзары дыккаг уӕладзыг. Ног бӕстыхай уыдзӕн иу, дыууӕ ӕмӕ ӕртӕ цӕстон фатертӕ, уыдзӕн дзы ныккӕндтӕ дӕр. Июли 75 квартира, стыр блок А 60 квартира, блок Б та 15 квартира. Площадка Элис иу комнат, дыууӕ комнат, ӕртӕ комнат. Двухкомнатный 65 квадрат, трехкомнатный 83. Зымӕг дӕр сӕвджысты куыстытӕ, куыстытӕ практически не лӕджысты. Ӕвзӕр боныгъӕд куы бынмӕ басӕвджыстӕм, бын йӕ этот первый этажы кусджысты. Арӕзтад цӕуы графикмӕ гӕсгӕ, ӕмӕ кусджытӕ ныфс ӕвӕрынц, куыстытӕ рӕстӕгыл кӕй фӕуыдзысты, уымӕй. Объект арӕзт цӕуы инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты. Ӕдӕппӕтӕй бӕстыхайы уыдзӕн 75 фатеры. Уӕрӕх планировкӕтӕ, стыр балкъонтӕ, сӕ хицӕуттӕ сӕхи хатдзысты сӕрибарӕй, зӕгъынц аразджытӕ. Уымӕй уӕлдай ма объекты сӕ цӕст дарынц арӕзтадон ӕрмӕджыты хӕрзгъӕддзинадмӕ. Стройматериал куыд нӕ хъавтам, ласын байдан бынатмӕ. Заготовка кӕнын байдан стройматериал заранее. Стӕй кусӕг ӕлӕмбысты ифонимӕ юнгысты. Сейчас уже на лимит фестӕм. Йӕ алфӕмблайтӕ дӕр ӕрцӕудзысты хӕрзарӕзт ӕмӕ дихгонд уыдзӕн цалдӕр хайыл фӕлладуадзӕн бынӕттӕ ӕмӕ сывӕллӕтты хъазӕн фӕзыл. Хӕдзары арӕзтадон куыстытӕ фӕнд кӕнынц 2025 азы кӕронмӕ бакӕнын. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд Абон. Уӕрӕсейы Федерацийы Совет растыл банымадта ӕфсӕддон-техникон ӕмгуысткӕнынад раразмӕ кӕныны фӕдыл бадзырд сратификаци кӕнын. Бадзырд бафыст ӕрцыд Цхинвалы ивгъуыд аз 25 августы. Документы банысангонд куыд ӕрцыд, афтӕмӕй бадзырды нысан у ӕфсӕддон-техникон фӕдыздӕхӕны ӕмгуысткӕнынад фӕарфдӕр кӕнын. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Уӕдӕй рацыд 35 азы, фӕлӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады бон алы ироны царды дӕр у ахсджиаг бонтӕй сӕ иу. Ацы бон хъуамӕ макуы ферох уа фӕлтӕртӕй дӕр. Уымӕн ӕмӕ уӕд нӕ адӕм равдыстой ӕцӕг иудзинад ӕмӕ ӕнӕбасӕтгӕ тых ӕмӕ фӕуӕлахиз сты знагыл. Ӕрымысӕм уӕды уӕззау рӕстӕджытӕ нӕ уацхӕссӕг Губулты Агуындӕимӕ. 29 ноябры Хуссар Ирыстоны банысан кӕндзысты хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады бонӕй. Ацы бон у адӕмы иудзинад, хъӕбатырдзинад ӕмӕ фидар удыгъӕды нысан. Бӕрӕгбон ӕрмӕст ирон лӕппуты хъӕбатырдзинадӕн кад кӕныны бон нӕу, фӕлӕ ма ссис зын рӕстӕджы кӕрӕдзи фарсмӕ ӕрбалӕууын кӕй хъӕуы, уый нӕ зӕрдыл лӕууын кӕныны бон дӕр. 1989 азы 29 ноябры хуымӕтӕг ирон лӕппутӕ ӕрлӕууыдысты бирӕнымӕц гуырдзиаг хотыхджын адӕмы раз. Уыцы рӕстӕджы ӕнӕ тох Цхинвалы адӕм хъуыды кодтой ӕрмӕстдӕр иу хъуыддагыл – знӕгты Цхинвалмӕ ма рбауадзыныл. Хуыбылты Валик куы рбалыгъди, афтӕ иу афтӕ мын ӕркодта мӕ къухмӕ, дам. Фӕстӕмӕ, дам, иу къухсӕф чи акӕны, уымӕн, дам, йӕ мады хсыр туг фестӕтмӕ. Ам уый тыххӕй не рбастыстӕм, сӕ фӕстӕмӕ къухсӕф кӕнӕм. Уӕды цаутӕй рацыд 35 азы, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ хорз хъуыды кӕнынц уыцы бон ӕмӕ ссис сӕрибардзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинады сӕрыл Хуссар Ирыстоны адӕмы тохы райдианы бонтӕй иу. Гыццылӕй зӕрондӕй иуылдӕр уыдысты ас. Уӕлдай нӕ уыди, уым зӕронд уыди, ӕвзонг уыди, сывӕллӕттӕ дӕр уыди, сывӕллӕттӕ. Ӕрвылаз дӕр 29 ноябры Хуссар Ирыстоны уагъд фӕцӕуынц бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ дӕр. Истори зоныны нысанӕн ахуырадон уагдӕтты вӕййы хъӕбатырдзинады уроктӕ. Сывӕллӕттӕн ӕмӕ фӕсивӕдӕн радзурынц ирон ӕхсарджын лӕппуты хъӕбатырдзинадыл. Кӕрӕдзимӕ уже ныхӕй-ныхмӕ слӕудыстӕм. Мӕ машур лӕуди Куцаты Султан. Мӕ гуырджы варсив лӕппу рахызти майор лӕппу, уыди высокий здоровый лӕппу. Мӕ махырдӕм рахызти мӕ ирон уыдис. Мӕ ныфтӕ адон мадам мигӕнӕнтӕ ис, мадам фехсысты. Мадам мӕнӕ мӕнӕ меторы мигӕнӕн ис, мадам мӕ куыхцӕттӕ мӕ атомаш мигӕнӕн, нӕхицӕн байсут. Мадам смахта фехсут гуырджиӕгты. Махмӕ мигӕнӕн нӕ уыди, махмӕ уыди арматурӕтӕ. Хъӕбатырдзинады ӕмӕ адӕмы иудзинады бон йемыдзаг у патриотизмӕй. Мах ӕрымысӕм уӕззау рӕстӕджыты республикӕ бахъахъхъӕныны сӕрыл чи слӕууыд, уыдон хъӕбатырдзинад, ӕхсар ӕмӕ фидар удыгъӕд. Гобозтагонд Ӕрсойты Зарема информацион рауагъд абон. Герои подвиги на страницах СМИ. Тымбыл фынгахӕм темӕйы фӕдыл уагъд ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Хайад дзы райстой нӕ университеты минӕвӕрттӕ дӕр. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ӕрдӕгӕй банысан ӕрцыд ахӕм мадзӕлтты ахсджиагдзинад. Уыдон ахъаз кӕнынц куыд кӕрӕдзи фӕлтӕрддзинадыл ахуыр кӕнын, афтӕ ма истори ӕмӕ журналистикӕйы хсӕн бастдзинӕдтӕ фидар кӕнынӕн дӕр. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд тымбыл фынг ахӕм темӕйыл: Дзыллон информацион фӕрӕзты фӕрстыл хъӕбатырдзинӕдтӕ ӕмӕ хъайтартӕ. Уый уагъд ӕрцыд Цӕгат Ирыстон-Аланийы сырӕзтыл 100 азы сыххӕсты цытӕн. Мадзалы хайад райстой студенттӕ, ахуыргӕнджытӕ, журналисттӕ, историктӕ куыд Цӕгат, афтӕ Хуссар Ирыстонӕй дӕр. Тымбыл фынджы хайадисджытӕ ӕрдзырдтой истори бахъахъхъӕныны нысаниуӕджы фӕдыл. Мадзал бацӕттӕ кодта Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты журналистикӕйы факультеты декан Хӕбӕлаты Фатимӕ. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм ахсджиаг темӕты фӕдыл ӕрдзурын ахъаз кӕны ӕмбӕстагон хиӕмбарынад сфидар кӕнынӕн ӕмӕ историон контекст бамбарынӕн. Для того, чтобы мировое сообщество располагало реальной информацией о нашей славной истории, о нашем руководителе государства, о национальном лидере Владимире Владимировиче Путине и о нашем великом народе, который никогда никто не победил. Ӕрӕмбырдуӕвджыты раз раныхас кодта Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты медиахолдингы къухдариуӕггӕнӕг Джиоты Алла. Уый ма сын арфӕйы ныхӕстӕ загъта паддзахадон университеты ректоры номӕй дӕр ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, журналистикӕ ӕмӕ историйы ӕхсӕн бастдзинадӕн стыр нысаниуӕг ис ӕхсӕнадон хъуыдыкӕнынад сфидар кӕныны хъуыддаджы. Джиоты Алла ма доклад бакаст ахӕм темӕйыл: Журналисттӕ хӕстон архайдтыты бынӕтты ӕмӕ ӕрдзырдта конфликтты фӕдыл ӕрдзурыны хъуыддаджы журналистты нысаныл. Докладтӕ чи бацӕттӕ кодта, уыдон нымӕц цӕуӕд филологон зонӕдты кандидат, Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты философи ӕмӕ культурологийы кафедрӕйы профессор Дзугаты Къоста дӕр. Уый доклад бакаст ахӕм темӕйы фӕдыл: Ирӕттӕ мифарасадӕ 45-ӕм, мифарасадӕ 45 азты Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты. Тымбыл фынджы хайад райстой паддзахадон телерадиокомпани «Алани» директор, Цӕгат Ирыстоны журналистты цӕдисы сӕрдар Хъусаты Тимур. Сколько было таких случаев, когда Александр Валерьевич, ну для вас он Александр Валерьевич, для меня Саша, снимая просто неимоверные кадры, эксклюзивные, ну, самые гуще, в самом пекле, на грани вот просто вот, не знаю, Господь бережет просто человека, но снимая такие кадры и сколько было попыток, Саша, ты же никогда об этом не рассказываешь, там, выкупить, значит, предлагали деньги и в чеченскую кампанию, и иностранные журналисты разные. Вот. Но эта фраза Александра Сладкова «Я на крови бабок не делаю», и кассету, которую просто коллегам отдал и сказал: ребят, знаете, вот, надо вам, используйте. Это ведь на самом деле то, что стоит ценить. Журналисты куысты ӕмӕ профессийы сусӕгдзинӕдты тыххӕй радзырдта ӕфсӕддон уацхӕссӕг Александр Сладков. Уыдон радзырдтой сӕ фӕлтӕрддзинад ӕмӕ истори бахъахъхъӕныны хъуыддаджы журналистикӕ ахсджиаг кӕй у, уый фӕдыл сӕ хъуыдытыл. Война и деньги – это отдельная тема, она серьезная очень. Вот, и рассматривать ее можно с разных сторон. Да, тогда отдал, когда этому, когда Радуев вырывался из Первомайского, вот, я отдал, и один там даже иностранный репортер украл эту кассету. Я потом нашел, говорю: зачем ты украл, я же всем отдал. Он говорит: веришь по привычке. Вот. С одного, один иностранец говорит: я по привычке украл. Я, говорит, не мог. Я его понимаю тоже там. Вот. Есть там батальные кадры раньше, $200 минута. Можно было заработать. И часть профессии тебе умудриться продать одновременно RTL, NHK, CNN, BBC, и чтобы еще Первому каналу осталось. Тымбыл фынг фӕцис документалон фильм легендарон ирон инӕлар Плиты Иссӕйы равдисынӕй. Фильм тымбыл фынджы хайадисджытӕм сӕвзӕрын кодта бирӕ ӕвӕрццаг хъуыдытӕ. Четхъуты Регина, Гӕззаты Елена, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Бузныджы ныхӕстӕ ӕмӕ тыхджын къухӕмдзӕгъдимӕ уӕрӕсейаг аивадуарзджытӕ ӕмбӕлдысты нӕ драмон театры артисттыл. Уыдон гастролон туры фӕлгӕтты Кемеровойы драмон театры сценӕйыл равдыстой дыууӕ спектакль: «Самоубийца» ӕмӕ «Борис Годунов». Театрдзаутӕ нӕ актерты аив хъазтӕн скодтой ӕмбӕлон аргъ ӕмӕ сын мах дӕр зӕгъӕм ӕнтысты фӕндиӕгтӕ нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕимӕ. Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры актертӕ гастролон концертон нывӕзты фӕлгӕтты ацыдысты Кемеровомӕ. Уыдон Кузбассы Луначарскийы номыл драмӕйон театры сценӕйыл спектакль равдыстой аивадуарзджытӕ Николай Эрдманы трагикомеди «Самоубийца» йе вӕрӕг режиссер у Алексей Размахов. Вы зачем Александру Петровичу наливаетесь? Мы тут сидим в глубоком трауре. А разве я это хотела выламывать? Я что, жумница, что ли, какая-нибудь? Современные дамочки тоже всяких. Гастролон туры фӕлгӕтты ма ӕвдыст ӕрцӕудзӕн ноджыдӕр иу спектакль Дзуццаты Тамерланы ӕвӕрд трагеди Борис Годунов. Самоубийцайы дзырд цӕуы Семен Подсекальниковы цардыл. Уый цӕры йе мкъай ӕмӕ уымӕн йӕ мадимӕ. Нӕ кусы ӕмӕ йын ӕппынӕдзух йӕ бинонты йӕ цӕстмӕ дарынц. Афтӕмӕй сӕйраг хъайтар бафӕллад йӕ цардӕй ӕмӕ ӕрхъавыд йӕхи амарынмӕ. Пьесӕмӕ гӕсгӕ дзырд цӕуы, зӕгъгӕ, йӕхи куы амара, уӕд дзы иннӕтӕ та сӕхирдӕм спайда кӕндзысты. Вот вы мне кажетесь умным человеком. Вот скажите мне, кто виноват, что я сейчас умираю? Знаете? А я знаю. Виноваты наши правители. Вот подойдите к любому правителю и спросите его, что он лично сделал для Подсекальникова. Знаете, что он скажет? Ничего. Потому что он и не знает, что есть Подсекальников. А он есть. Вот он я, вот он я. Гастролтӕ цӕудзысты ӕнудӕсӕмӕй дыууӕ ӕртыккӕгӕм ноябрмӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Дзуццаты Тамерлан йӕ интервьюйы банысан кодта, зӕгъгӕ, дыууын фыццӕгӕм ноябры та актертӕ сӕ аив хастӕй барухс кӕндзысты Прокопьевскы аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ. Для нас знакомство с вашим городом – это просто приятное знакомство, потому что мы встретили добродушных людей, мы встретили театр, который наполнен такой доброй энергетикой. Выбор связан с тем, что, во-первых, юбилей Пушкина, во-вторых, мы его делали благодаря уже гранту, который нам выделил Министерство культуры вместе с русскими сезонами. И мы сделали его, можно сказать, на двух языках сразу. А самоубийца мы тоже сделали благодаря поддержке Союза театральных деятелей Российской Федерации, лаборатории молодых режиссеров, где к нам приехали молодые режиссеры, они сделали эскизы по этим по спектаклям и выбрали именно вот самоубийцу. Театрдзаутӕ райгондӕй баззадысты канд актерты хъазтӕй нӕ, фӕлӕ ма дзы иумиагӕй фенӕн ис ахӕм уысмтӕ ӕмӕ адӕймаджы ахъуыды кӕнын кӕнынц йӕ цардыл. Когда собирались и выбирали, на какую бы сходить постановку, выбрали эту, потому что это гастроли. Всегда интересно увидеть что-то новое. И это было очень волнительно. Несмотря на кажущуюся легкую юмористику, это то, что не просто позволяет задуматься – Местами это слезы, местами непонимание, местами какие-то моменты, но этот спектр испытываемых эмоций от верха вниз, эти качели, это потрясающая игра, когда ты вместе с актерами живешь и дышишь, и забываешь дышать, и понимаешь, что все то, что происходит на сцене, применимо к тебе и к твоей жизни. И прикоснуться к такому великому искусству, это очень здорово. Думали, будет, ну, такое юмористическое, но интересно, что за этими шутками, за этим юмором очень глубокие темы поднимаются. Вот буквально хотела посмотреть вообще это по книге, да, сняты, ну, поставленный, да, спектакль. И, то есть, но в наше время сейчас очень актуальный, мне кажется. И мы под большим впечатлением все вместе находимся. Вот я пришла не одна, со своими подругами, и буквально вот стояли, как раз обсуждали. Всем нам мира, и чтобы чаще могли мы встречаться вот так вот в залах, узнавать друг друга, узнавать культуру друг друга. И с удовольствием приду завтра еще на Бориса Годунова. Аивадуарзджытӕ ма сӕ раныхӕсты банысан кодтой, радон хатт та кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц нӕ труппӕмӕ. Загътой сын бузныг ахӕм хорз тӕлмӕнты тыххӕй ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ дӕр. Уататы Алена, Бететы Алим, Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дын фыццӕгӕм ноябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй цыппӕрдӕс ӕхсӕвы ӕртӕ градусы. Ирд уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дӕс ӕхсӕвы дыууӕ градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй фараст ӕхсӕвы иу градус. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы цыппар градусы. Ирд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвӕртӕ градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.